Sige. Pagaling maglakad ah. Sige. Oh, yung kaway. Yan. Ikot. Sige. Oh, yan. Eh, ngiti. Smile. Tingin dito kay mami. Smile. Yan. Oh. Oh, lakad doon. Balik doon. Oh. Oh. Yan. Dahan. Oh, kending. Yan. Harap ka dito kay mami. Ayan. Yan. Oh. Pose. Pose ah. Yan. Oh, kaway. Yan. Smile. Yan. Tama na, ubarin mo na yung shoes ko. Tsaka yung scarf ko. Pawis mo na, oh. Smile. Saan ka ba pupunta?